Malawi Today. Ndipo tikupitirizabe kukupasirani zina mwa zomwe Bakiri Muluzi TV ikufufuza makamaka zambiri zokhuzana ndi anyamata amene adachita chiwembu dzulo. Akupitirirabe kuwafukula ndithu amenewa, ndipo apa tikupitiriza kukupasirani satani wa nkhani yonse mmene ikuyendera. Nde apa pabweranso nkhani ina yachilendo. Kuti bwanji nkhani imeneyi akunena kuti nambala ya Steve Kadam'manja tayipeza, ndipo ndi imeneyo ndi 0999243137. akuti nambala yawo ya akulu aja akadam'manja amene tidakuonesani aja. Nambala yawo ndi imeneyi. Ngati simudawaone mwaona mmosemo tikamapitiriza kuwerenga post imeneyi. Akunena kuti kafukufuku wathu wapeza kuti dzana usiku 25 June nthawi ya 11 koloko usiku chimwendo banda anatumiza mabasi 14 kwa Msundwe kumene ananyamula achinyamata. Onse anagona kwa abiwi pokonzekera chiwembu. Mmawa kutacha anapasidwa zikwanje ndi mipeni imene inagulidwa ndi chimwendo banda pa mtengo wa 800,000 kwacha. Ndikunena pano zikwanje zina zasala zikusungidwa ku nyumba ya mmodzi wa akuluakulu a polisi, Commissioner Ax Muwanga, National Director of Operations ku Area 30. Dzulo mmawa Munlo Makina anapasidwa ndalama ndi baba Steven Malondera kuti akapereke kwa achinyamata mu msika wa Lilongwe. Ndalamazi zinakaperekedwa kwa chairman wa msika wa Lilongwe, Mr. Zikhale. Nthawi zonse iyeyu ndi amene amalumikizana ndi zigawenga za chimwendo nkumachita supply ana maskini kuti azikhapa anthu ochita mademo. Ndipo popitirira ndi posti akunena kuti malipoti otsimikizika akuonesa kuti chiwembuchi chinakonzedwa kuchokera ku State House. Apolisi komanso ame amene anatumizidwa ku mademo anali maloyalist a chipani cha MCP komanso anauzidwa kale zoyenera kuchita. Valentino Phiri wapasidwa ndalama 90 million kuchokera ku State House, Jezebel 70 million komanso Ax Muwanga 46 million. History is the best teacher. Nditu nkhani ndi imeneyo akuluakulu. Bakiri Muluzi TV kupitirizabe kufukula satani wa chiwembu chimene chidachitika dzulo, ndipo nkhani yonse yabwera pambalambanda ndithu kuti mmenemo ndi mmene plani yonse inakonzedwera komanso mmene mademo onse mmene amayendera akafuna kuti anyamata azikwanje atuluke. Process yonse mmene mayendera ndi imeneyo. Nde ife mopanda kuonjezera kapena kuchosapo tati tikuoneseni mmene nkhani ikuyendera malingana ndi kafukufuku wa Bakiri Muluzi TV imene amayitchula kuti history is the best teacher. Nde Malawi muno mukuchitika zinthu zoopsa kwambiri, koma ife mwamwambo timawerenga ma comments a anthu pano kuti timve kuti nawonso nkhani imeneyi ayilandira bwanji, ndipo kumbali yawo akuona kuti mmene zikukhalira m'Malawi muno zikuyenda motani. Nanga malingana ndi ripoti limeneli anthu akukambanji zokhuzana ndi Bakiri Muluzi TV. Tateni tiwerenge limodzi. Tiyambe ndi comment yoyambirira. Akuchemerera Bakiri Muluzi anthu akunena kuti inuyo ndi akatundu koma history is the best teacher. The whole Malawi kulibe size ya Bakiri Muluzi TV olo MBC imaziwanso. Ndipo amene achita kuyankhula timoneneseratu choncho kunena kuti Bakiri Muluzi TV ndikawawa ndithu. Nde ena kuti history is the best teacher komanso kuti boma ili panja ichoke basi kupasa ndalama munthu mmodzi zambiri malo mochita chitukuko. Ndipo akupitiriza kunena kuti MCP chipani chokupha pa 16 September akuchoka amenewa.
ena kuti history is the best teacher ndithu, ena kuti koma boma ili linabwera kuzaononga, akuti mpaka nambala yake akulu inu ndi mfiti akuti Bakili Mlozi ndi mfiti chifukwa choti wachita kupeza even nambala ya mkulu amene uja, akuti apa ndi muimbire ndi musambwaze komatu anthu akupasidwa ndalama. Ndipo izi ndi zinthu zodabwisa kwambiri mu ulamuliro uno, kuti ngati izi kumakhala chonchi ndi kuti zinthu sizikuyenda chifukwa choti dziko lino anthu akuvutika. Choncho ngati boma likumaononga ndalama ndi kumapereka kwa anthu oti azipanga za kuchigawenga chonchi ndi kuti apopo sizikuyenda, pakuyenera kuti tilingalirepo bwino mofasa. Nde ma comments ndi amene aja, ndipo zambiri zakambidwa ndithu, koma ifeyo tili pano kukupasirani satani wa nkhani imene ijayo. Ndipo padakali pano ife tikafufuzenso kuti nanga mayina ena ndi ati amene akutchulidwa, nanga information ina ndi iti. Ife tibwere pano kukuziwisani komanso kuti inu muzikhala anthu amene mukuziwa zimene zikuchitika mdziko lathu muno. Koma nkhani yayikulu ndionera kuti mademo amene aja zikwanje zimene zija zinachita kugulidwa ndithu ndi ndalama za nkhaninkhani akuti 800,000 Malawi kwacha, kugulidwa ndi Chimwendo Banda. Nde iyayi zambiri zakambidwa, zinsisi zambiri zaululidwa. Nde tibwerenso nthawi ina pano kuti tilongosolenso zina mwa zimene tapeza, komanso zimene Bakili Mlozi TV ikupitirira kuulula makamaka pa nkhani ya mademo imene ndi nkhani yathu imeneyo inali imeneyo ndithu. Kwambiri timakamba za Stephen Kadamanja. Nde kwa amene mungotipeza kumene ino ni Malawi Lero, comment, like, share, usayolanso kupanga subscribe ku channel chimenechi kuti zambiri zizikhala zili kukufikani, komanso tiziyendera limodzi malo ano kufikira nthawi ina ife tingoti mwakoma nonse. Bye bye. Yes. Mumona kuti JB amatuwana. Amaje sokuti amatuwana. Koma amakamba chilungamo. Ndavala ichi dala. Ndapita ku mademo kubwerako. Ndiye no ndofuna ndiye nkholezo ndena chonchi. Anthu ena awiri atatu amene anali gulu lomenya na miwa. FDC9. Ndipo enawo ndi ma friend. Amene tinasira nthawi iyo amene tinkakulana usokoloso nthawi iyo. Ababa ali chifukwa chokwanirana sopano. Pa 16 September guys kuli ntchito. Malawi kuno kuli ntchito. Kwa amene muli mayiko akunja, Mozambique, Tanzania, Uganda, Kenya, South Africa, even America kumene. Ya Zambia, muziwa kuti ku Malawi kuno, abale wanu, alongo anu, achimwali anu, azakhale anu, agogo anu, bambo anu, mayi anu, aziphwanu, azichimwali anu ndani, ntchito ilipo. Ntchito ilipo kunoko, ntchito ilipo. Ndipo ife ngati anyamata zijazachitika zija. Nzati wana. Tafika votopa. Moyo ndaona kuti ulibe ntchito pa munthu nzake amene akuchita zoyipa, mbwezereni. Machimo ena otizika kumana kumwambako, koma ichi choyipa chikamachitika tibweze pasi pompana, tilange pompana. Sitilola kuti chakwera sala mulileka chikena. Chakwera mabota Malawi.